Użytkownicy korzystający z kont serwera Microsoft Exchange mają możliwość udzielania pełnomocnictwa innym osobom, dzięki czemu będą one mogły ich reprezentować. Aby udzielić pełnomocnictwa innej osobie, kliknij w zakładkę Plik, upewnij się, że jesteś w sekcji Informacje, następnie Ustawienia kont i Udzielanie pełnomocnictw. Pojawi się nam okno, z poziomu którego możesz dodać osobę nominowaną na Twojego delegata. Kliknij w Dodaj i wybierz konkretną osobę. Po dokonaniu wyboru pokaże się okienko konfigurowania uprawnień. W każdej z poszczególnych sekcji są dostępne 3 poziomy uprawnień. Recenzent, który może czytać elementy, autor może czytać i tworzyć je oraz edytor, który może czytać, tworzyć i zmieniać elementy. Tak naprawdę tylko od Ciebie zależy, jakich uprawnień w poszczególnych sekcjach udzielisz swojemu delegatowi. Dodatkowo dobrym pomysłem jest zaznaczenie opcji automatycznie wyślij do pełnomocnika wiadomość podsumowującą te uprawnienia, dzięki czemu będzie on znał poziom swoich uprawnień. Możesz również zaznaczyć opcję, czy chcesz, aby Twój pełnomocnik widział Twoje prywatne elementy. Po wszystkim kliknij OK. Możesz również dokonać opcji wyboru, kto ma otrzymywać wezwania adresowane do Ciebie. Ja pozostawię zalecane ustawienia. Od tego momentu Twój pełnomocnik może już działać w zakresie nadanych przez Ciebie uprawnień. Po wszystkim kliknij OK.